Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, gɔaa cä ner yɛn nɛy tɔ ci ben already tɔ. Jɛ gɔaa wee canɛ jɛ kɛ cäŋ ɛmɛ. Cäŋ mɛ canɛ jɛ kɛ cäŋ jiɛth kä lɔaac. Walɛ, cäŋ ɛ danɛ ca nɛ kɔn, ca nɛ kɛ jɛ kɛ Jubɛ. Mali ɣän, ci mɛ cä lar yɛ ni cäŋ i̱, weather dhɔaar a guamɛ bɛ jɛ mäth. Ala wä kɛ jɛn wä ki̱t ɛmɛ la däänɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɔn tha̱a̱ŋ nath ti. Ni wä kuɛ depend kä raan. Dee rɛw dee la wä walɛ. Ciɛ cäŋ mi gɔaa. Ni wä run. Min cä ker guamɛ kiɛ ni pan. Cɛ gɔaa wä ci kɔn nɛy ti ŋuan ci kɔn nɛn. Kä social media ŋot kɛ mi kua cäŋ ɛmɛ kua pär wei. Bɛ rɛn bä ruacdä bä to̱o̱nɛ. Nuäär ɛ kɛl. Ɛn walɛ cäŋ 15. Ɛ tämɛ ci duɔni 30 minute. Kä South Sudan, I believe, bɛ la thaa 10. I believe ɣöö ɛn tämɛ mɛ te ruac thokdan ɛ, diɛw jɛ thaa 9. La wä ci duɔni 30 minute. Bɛ la jɛn wä ki̱t ɛ dan ɛ tuɔk, ɣöö ba nɛ kɔn ba kɛ nɛ door to door. Although cuɛ kulɛ wä get worse kɛ on 16. But Nuäär ɛ kɛl. Ɛn walɛ cɛ tɔr dhol cɔl i̱ Cuɔl Nyääk. Kɛ ɣöö Cuɔl Nyääk, tuarɛ mɛ cɛ kɛt ɛ ɣöö Kuoth thilɛ mi cɛ dui̱r. Kuoth thilɛ mi cɛ dui̱r a ɣöö bɛ kɔn ca a la Nuääri. Kɛ ɣöö nɔ ŋuäni jɛn ɣöö bi raan li̱w a la Nuäär. Kɛ ɣöö nɔ ŋuäni jɛn a ɣöö bi raan li̱w a la Nuäär. Cäŋɛ dan ëë ca nɛ kɔn ca kɛ bur piny kä Jubɛ. Mëë ca gaat Barkadhɛl, mëë ca kɛ kuär kɛ bieyni. Cuɔ kɛ nööŋ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Jubɛ. Ca kɛ kum kɛ bieyni garbinyni, kɛ ɣöö kɛ garbinyni. Cuɔ kɛ kum kɛ bieyni nɛɛni ti kɔn la ya̱c kɛ ni wathaka. Kuakä lɛ jiö nɛmɛ duel nuäärä. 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 Mëë ci nɔmɔ thuɔ̱k. Cuɔ la̱tdiɛn ɛ danɛ ca jiön kɛ wä bia la̱t. Cu kɛn ɛ wä la̱t. Cuɔ dhɔn nuäärä cuɔ wä bör piny. But ɛ walɛ. Kuanɛ cäŋ ɛmɛ kuanɛ lɛ tim. Kɛ kui̱ kä wee cäŋ ɛ danɛ na̱k kɛ nɛ kɔn. Ɣän bia min kualɛ go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ ɛ wee bia ŋa̱c. Nɛmɛ ken ɛ thuɔ̱k lɔcdiɛn. Salva Kiir kɛnɛ Jieng Council of Elders nɛmɛ ken ɛ thuɔ̱k lɔcdiɛn. Dee yɛn ɛ yut tit, especially ciɛ yɛn ɛ ri kɔn tekä Jubɛ. Message mɔ wɛɛkä yɛ. Yɛn ɛ ri kɔn cualɛ rɔ̱dun ɛ wee i̱ tɛk kɛ kumɛ mi ŋot mi tekä Jubɛ. Wɛy mi ci Salva Kiir ɛ lat ɛ walɛ. Ko bɛ kulɛ nyuɔ̱th yɛ wee yɛn. Cia lia̱a̱ nɛnikun yɛ a pär wee. Cɛ party ni diaal yɛ kɛ cɔl. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ ɣöö bɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö ɛŋa mi ŋuɔ̱n lɔcdɛ kä gaat nuääri mi cär kɛ kui̱ nuääri tëë kɔn ëë ci li̱w. Cɛ party ni diaal yɛ kɛ cɔl ɛ walɛ. I̱ tɛkɛ duŋ election ni ba bi lat. Cɛ cieŋ ɛmɛ cɛ choose intentionally kɛ kui̱dun yɛn i̱ kɔn kɛn yɛn inɛ nɛ i̱ tɛkɛ kumɛ mi jäl kɛ yɛ. Mi nan lɛl Salva Kiir ɛ walɛ lɛl ɛ yɛ kui̱dun cɛ lɛl ɛ kui̱da. Mi lɛ Salva Kiir ɛ walɛ ɛ bɛ cieŋ ɛmɛ bɛ choose i̱ tɛkɛ mi lɛ ɛ nɛɛnɛ kɛ kä wuni nuääri. Kɛ jiɛc kä Jubɛ puɔ̱r kɛ rɔ̱diɛn ɛ walɛ kɛ cieŋ lieth. I̱ tɛkɛ duŋ party ni ti lɛl kɛ kɛn. Ŋäc yɛn message ɛmɔ min jek yɛn ɛ walɛ. Ɛ thur yɛn rɔɔdun. Cia tim ni nɛ kɔn dee ci li̱w. Kä cɔɔl rɔɔdu ti ɛ ti ni kɛ biɛl nuäärä thur rɔɔdu. I̱ tɛkɛ nyin tɛth ɛ lua̱a̱y. I̱ kɛnɛ nyin wec ti lätdi ɛ walɛ. Kä gaat nuɔ̱ɔ̱ri diaal kä kɛmni. Gaat nuɔ̱ɔ̱ri diaal kä kɛmni. Män mi rɛ̈ni diaal kɔn i̱ ci duɔth. Ku duŋdiɛn kuɛ la wi̱i̱ ɛ walɛ. Kä bi rɔɔdu la̱r i̱ ji̱n wut nuɔ̱ɔ̱rä puc ɛ yieen kɛ thut. I̱ tɛkɛ nyin tɛth lɔaacdi lätdi ɣä Jubɛ. Although kɔn canɛ lätni kɛl. Mi tëëkɛ ram mi ci kɔn join kä cäŋ ɛmɛ banɛ jiö thank you kä Junubin ni kɔ̱kiɛn. Tëëkɛ warɛgak mi pay kuɛn gua̱a̱th nan ka̱n cop gua̱a̱mɛ kä wut cɔal i̱ Wi̱i̱-yɛt. La wut te gua̱a̱k ɛ ti mɛ cäär. Yɛn nɛy ti kɔn te kɛɛl kɛ Wi̱i̱-yɛt. Jiö jɛ thank you. Cɛ nɛn ɛ walɛ cɛ warɛgak cɛ gɔ̱r. Cäŋ min cɛ lɛ gɔ̱r. Kɛ kui̱ Junub. Jiö jɛ thank you. Kɛ ɣöö mi cɛ boydɛ mi cɛ mat kä cäŋ ɛ walɛ. Ku la wee kɛ yɛn Nuääri ti kɔ̱kiɛn. Especially ci yɛn Nuääri kɔn yɛn ta̱yɛ kɛɛl kɛ jɛn kumɛ nɔmɔ. South Sudan cɛ bia the same. Nikɛ cieŋ ɛ dan ɛ ca nɛ kɔn nä. Kɛ on 15, South Sudan cɛ change from that day. Kä South Sudan will never, never be the same again. Ŋa̱c jɛ wä tɛ ri̱wdun. Ti ŋot ti cual kɛ rɔ̱diɛn ni nationalist. Ti ken kɛn wä ni ɛ ken raan wä duel gɔrɔ, ma late to say this. A wä mi lot national ɛ. I meaning dee leŋu. Ci raan ŋi̱ni. Te mi bikɛ jiäk jiäk kɛ bɛ̈ŋni. Kä Addis Ababa. Kɛ Suni. Kä Nairobi. Rɛy dhori kɔn. Itekɛ nationalism. Mi kua pray kɛn. But my friend, you are wrong. Mi ji̱n wut Nuäärä mi tekä Nairobi, mi tekä Addis Ababa, mi tekä Juba, gua̱a̱th ti thi̱n ɔ, kä bi liɛcni kɔn rɛy dho̱ri kɔn. I̱ tɛkɛ nationalism mi ku play, you don't know what you are doing. Thilɛ nationality, thilɛ nationalism mi deri play rɛy nɛɛni kɔn ti kɔn kulɛ li̱w every day. Mi leti kɔw ni riɛm Nuääri. You don't know nothing about nationalism. A word national, go̱o̱rɛ wä bi understand a gɔaa ji̱n wut Nuäärä. Ji̱n cieŋ Nuäärä. Thilɛ wei mi dee cɔl weidu. Mi dee nɛɛkunä. Kä bɛ ŋot kɛ mi biɛ cɔl i̱ wei. Te mi ca rɔ bi tɛt piny rɛy rɛ̈ɛ̈kä Nathir. Ca rɔ bi tɛt piny rɛy rɛ̈ɛ̈kä Wa̱a̱t. Ŋua̱ŋ ji̱ cop ni kä Maiwut. Ca rɔ bi tɛt piny kä Yöt. Mi lɛl kɛ liŋu. Ɛ nationalism mi nan. Ciɛ wä ba wi̱i̱ Nuäärä ba kulɛ destroy, ba gaat Nuäärä ba juɔc kä refugee camp. Kua lɛ support ɛ gaat Nuääri. Ala wä mi tɛ mi cikɛ kulɛ dee nyɔt. Kɛn ji̱ tɛr. Ɛ jɛn inan ɛ Tut Kɛw. Kɛ jiɛc mi Bol Bol. Wee ni Khartoum. Wee go̱ri wur mi cɔal i̱ Buran. Ikɛ wä oil yɛn i̱ ja gak inɛ. Ko it's all about miss. Ciɛ kui̱ future. Ciɛ future duŋ South Sudan dhatu wala Nuäär. Tekɛ kɛ mi cam kɛn ŋɛ. Yɛn ji̱ pee ji̱thɛ. I believe wee ci Kuoth a lar wee ci di̱t ni puɔ̱ny. Kä bi̱i̱ ci di̱t ni mi̱eth. Kä tek. Walɛ tim kɔn nɛ kɔn. Nuäär kɛl. Walɛ canɛ tetdan canɛ käp kɛɛl kɔn Nuäär kɛɛliw. Mi ŋuɔ̱t lɔcdɛ kɛ Nuäär. Ɛ jɛn ɛ ci picture mɔ ciɛ la kä photo du. Canɛ tet kɔn käp kɛɛl. Ɛ ɣöö tim kɔn nɛ kɔn. Name by name. Duŋni thilɛ ɣöö te kɔn duari. Ɛ walɛ dee kɔn cuɔ̱ŋ. Gua̱a̱m canɛ rialikä. Dee ni kɛ cɔl kä nɛ kɔn name by name tëë kɔn ɛ yanä kä Jubɛ. Ci mi la lät kɛ kä 9/11 kä New York. Denɛ wee lam thi cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ci li̱w ɛ ciöt wec Nuääri. Denɛ wee ŋa. Ci li̱w kɛ wee ji̱ Nuäär. Denɛ wee ŋa. Ci li̱w kɛ wee ji̱ Nuäär. Denɛ kɛ cɔl one by one a walɛ. Ku la wee cieŋ ɛmɔ bɛ ben. Kɛ yɛn Ja̱a̱ŋ Council of Elders kɛ Salva Kiir. Ŋa̱c jɛ wee tɛ gaatkun ɛmɛni pua̱nykun ti la liɛŋɛ ruacni ti la nɛy kɛ ti. Mëë cia tuɔɔk ɛ. Ciɛ mi bi thuɔ̱k pan. Kiɛ cieŋ ɛ dan ɛ cia tuɔɔk ni jɛ. Guɛc jɛ gɔaa. Year by year. Nɛmɛ ciɛ mi ba pa̱t wee in wäär. Ɛ liɛŋɛ jɛ ni gɔaa. Ku ɣöö kɛ nɛy ti kɔn in nhɔakɛ ni mi̱eth bikɛ thuk, ciɛ mɛ thuk kɛ one by one. But wec Nuɔɔri mi nan ca dap, mi dap kɛ kä refugee camp. Bikɛ luny rɛy Junub inan run. Bikɛ luny kɛ Makal inan, bikɛ luny Bor, bikɛ luny kä Bentiu, bikɛ luny kä Jubɛ nɔmɔ run. Bi lät nɛɛni kɔn. Bi lät Nuer people. The blood of the Nuer people ëë dan ëë cia wuɔth piny kä Jubɛ. Ba remember for good. The blood of the Nuer people mëë ca wuɔth piny kä Jubɛ will be remembered for life. Yes, you succeeded. Salva Kiir, along with Jieng Council of Elders, yes, we know you succeeded by destroying the Nuer land. Yes, we know it. But remember this. You cannot destroy a nation. I know I'm trying to steal late John Luke praise by saying Nuer is a nation. You can try to kill, to destroy, but you cannot destroy a nation. Nation will fall and nation will rise. Nuɔr bɛ rɔ nyɔc jiɛc. Nuɔr bɛ rɔ nyɔc jiɛc. Nuɔr bɛ rɔ nyɔc jiɛc. Yes, today, the nation of the Nuer is under attack. The nation of Nuer, jarɛ rikä, yes. The only person mi ken nɛmɛ ken accept kɛ nɛy ti kɔn duŋdiɛn mi̱eth kä Jubɛ. Yes. Kuɔ̱m in ca carɛ kɛn ɛ tomorrow. Kuɔ̱m in ca carɛ kɛn kɛ gaat ti kɔn dap kɛ kɛn in tämɛ. Kuɔ̱m in ca carɛ kɛn ɛ nation of Nuer. Kuɔ̱m in ca carɛ kɛn ɛ te Junubin. Min carkɛ kɛn ɛ mi̱eth cam kɛn ɛ thokdiɛn. Yes, wec Nuɔrä jarɛ rikä. Nikɛ 2013. Ci dhɔn Nuɔrä ci te rɛy rikä. Ku la wä nɛmɛ ciɛ first time. A wä bi nation mi ciek Nuɔr bɛ te rɛy rikä, mi ciek riɛk nan te riɛk te Nuɔr te thi̱n. Ku leadership la lar kɛ jɛ. Yɛn Nuɔri liɛŋ ruac mɛ gɔaa. Gat leadership tɛ gua̱a̱thdɛ. Mi nɛnɛ kɛ yɛn kɛ rɔ kuar rɔ moc kɛ thuni ti kɔn kä Jubɛ. Tɛkɛ leadership mi tɛkɛ. Leadership tɛ gua̱a̱thdɛ. Leadership is not about suit. A wä bi yɛn kɛ suit. Leadership ciɛ wä ba inɛn i̱ jäli kɛ bɛk. Gat nɔmɔ ciɛ jɛn leadership. Leadership a wä bi gat cani bikɛ lift up, bikɛ jiɛc piny. Leadership a wä bi wei bi a build. Bi gaat bikɛ build for tomorrow. Leadership ciɛ wä cieŋ mi ciek cieŋ a walɛ ma te dhɔn Nuɔrä kɛ riɛk mi ciek kɛ nɛmɛ ka ciɛ lack of leadership. Mi kuakä guiy walɛ kuk yin kɛ thuni. Cieŋ mi bɛy bɛy mi ciek kɛ cieŋ a walɛ. Nɛy ti kɔn tekɛ future mi tekɛ. Ku la wä walɛ. Ci duŋdan a wiee. Ci mëë ca lar ɛ ji̱thɛ yɛn män Jerusalem. Cuarɛ wiee kɛ kui̱dä. Wiee kɛ kui̱ gankun. Kɛ yɛn män Nuääri. Riet mɛ la lar jɛ yɛn i̱ ciɛm. Buɔ̱mɛ lɔcdun. Ci wuni Nuääri. Ca ilɛ dɔɔn kɛn. Buɔ̱mɛ lɔcdun. Ɛ duŋdun a cia wiee kɛ ɣöö ku gaatkun kuk lɛ thuu kä South Sudan. Ku dap kuɛ ilɛ na baŋ. Gaatkun Li̱wkɛ every single day kä South Sudan. Gaatkun li̱wkɛ every single day kä America, kä Canada, kä Australia. Tämɛ te ruac thokdan ɛ. Ci kän gaat ti gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ti cuɔp kɛ diɔ̱k ŋuan. Tiakä thunduk kɛ ɣöö liɛpkɛ ɣöö ba kuny. Kɛ ŋu? Kɛ ɣöö canɛ thil wei. Gaat kɔn kuanɛ lɛ dap kä tin bä bi ria̱r duari. Kɛ ɣöö ci ɣɔw thil wei. Ti reality ɛ cause of 2013. Ram mi ken ji̱ car ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö duŋ mi te ɣɔw wei, kɛ ɣöö duŋ mi ka̱n kɔn ni kä Jubɛ kɛ 2013. Na dee ɣɔw te wei, dee wuni, dee kɛ tekɛ lät kä Jubɛ. Mi ci gatdu, mi ci riɛk bi ji̱ raar, dee riɛk naŋ wi̱i̱. Na thilɛ wec mi naŋ kɛ gaat thi̱n. Ram mi ci jak guiy ɣöö ti diaal ti tekɛ connection. Car wi̱du gɔaa. 2013, cɛ dhɔran cɛ destroy for good. Ku la ɣöö it's up to us. A ɣöö wec Nuɔ̱ɔ̱rä mi cɛ a walɛ. Mi ci wec Nuɔ̱ɔ̱rä a walɛ mi cɛ tek riɛk. Mi ca wec Nuɔ̱ɔ̱rä mi ca päl pɛn ɛ wuni Nuɔ̱ɔ̱ri. Mi tɛn nɛy ti kɛl kɛɛl ti ŋot ti lɔcdiɛn kɛ buɔ̱m. Ŋuɔ̱ni wä banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Nɛmɛ jɛn ɛ kuŋ puc cäŋ ɛ dan. Mɛ ku gaat Nathir, mɛ ku lɛ li̱w in 100. Te wec Nuɔ̱ɔ̱rä mi dee diɛn te nyuurä. Kä wɛ la̱r yɛ cäŋ ɛ dan mɛ wɛ lɔcdä wä lä ŋäc yɛn ɛ yɛn diaal nɛmɛ. For 2 day, 48 hour. Cuɔ niɛn kɛ 19 minute kɛn kärɔɔdiɛn. Kɛ kɔr juɔk kä cuɛŋä moc kɛ juey. Kɛ ɣän la guɛc jɛ ɣöö wec Nuɔ̱ɔ̱rä nɛmɛ. Wec Nuɔ̱ɔ̱rä nɛmɛ. Gat ɛ suppose mi tɛ gat kɛl mi li̱w pee wec. Dee kɔn diaal cuɔ̱ŋ kɛ jɛn gat ɛmɔ li̱w pee wec. Kuɔ jɛn ta̱a̱ Nuɔ̱ɔ̱rä mëëdan. Nuɔ̱ɔ̱rä wa mi ca raan nä. As long as ɛ Nuɔ̱ɔ̱r cɛ a thiec yɛ kä raan mɔ mɛ nak jɛ ɣɔɔ ŋu la tɛɛr ɛ ko̱rɛ bɛ na kulɛ bɛ thiec ɣɔɔ mëë nak raan ɛ lɛ ŋu. Nɔmɔ ɛ jɛ nationalism. Mëë la nɛn ɛ jɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ tar ko̱o̱ri cɛ thiec. Nɔmɔ ɛ jɛ nationalism. Ci nationalism ciɛ ɣöö bi rɔɔdu yɛn kɛ thut ɛ walɛ. Cieŋ lieth nan li̱w kɛ nɛ kɔn. Bi yɛn kɛ thut. Bi pal yɛ ruëë ɣöö tɛ nɛ kɔn ya nääni. Ciɛ jɛ nationalism nɔmɔ. Nationalism ɛ jɛn mëë la la̱t kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri mëëdan. Ɛ ɣöö mi tɛɛ gat mi a nä walɛ pee wec. Bi wut Nuɔ̱ɔ̱ri bɛ rɔɔdɛ jiɛc. Bɛ wee ŋa̱n nä gat ɛmɔ. Mi tɛɛ kɛ cieŋ mi a nä ba wee ko̱r mëë cɛ ku pa com ni rɛy nath. Mi tɛɛ kɛ cieŋ mi a nä ba wee ko̱r mɛ cɛ ku pa cop ni rɛy nath. Bi wut Nuɔ̱ɔ̱rä bɛ rɔɔdɛ jiɛc in thousand. Ku ram mi nä cieŋ Nuɔ̱ɔ̱rä mɔ ba go̱r min ma fi. Bɛ nɔmɔ ɛ jɛ nationalism. Nationalism mɔ jaani tämɛ. Bikɛ nɛn jälɛ kɛ thuni kä Addis Ababa kä Kenya. Itɛ kɛ nationalism mi kua practice kɛn. Moving forward. Ɣän tɛ ruac mi cä la̱r yɛ mëëdan. Mëë cä tuɔɔk ɣöö ɣän bɛɛr ɛmɛ tämɛ. Ja dhɔrä dueelä. Cɛ ŋä jɛ rɛy thor biɛlä. Cɛ ŋä jɛ yiëë gua̱a̱m bä wä thi̱n. You know why? Ta̱a̱ kɛ kɛ mbɛr ti kɛ tɛmɛ. You know why? Ɛn cä ŋa̱c ɣöö South Sudan will never be the same again. Kɛ kɔr run da̱ŋ diɔ̱k tëë ci wä. Mëë ŋa̱c jɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r ŋotdɛ kɛn wi̱cdɛ kɛn ɛn i̱ car agɔaa kɛ tëkdɛ. Cuɔ la da la kuay decide ɣöö ɣän bä wä. But ɣän bä wä luny jɔk. La wa̱a̱ bä rɛw ri̱t. Cä la göörä ɣöö bä cop gua̱a̱ göörä kɛ ɣöö di kɛ ɣöö cä lar ɣöö bɛɛrɛ mɛ. Cä bi göörä ɣöö bi gaat Nuɔ̱ɔ̱ri. Bi riɛmdiɛn kɔn luny kɛ jɛ. Cä lar ɣöö ɣän. Ram ɛ ci nɛ kɔn näk kɛ 2013. Ŋa̱c jɛ ɣöö bi gua̱a̱th ɛ bi ben. Ŋa̱c jɛ ɣöö bi gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ba understand ɣöö South Sudan will never be the same again. But now is the time. Cäŋ ɛ dan ɛ ka̱n Bol Mel ka̱n ni woc. Cuɔ ɛ la̱r yɛ ci yɛn Bol Mel ɛ cɛ ku gɔaa. Kɛ ɣöö Bol Mel ɛ ri̱tda. Ɣän tämɛ kɛ ɣöö ci Bol Mel cɛ wä. Ŋotdɛ tɛɛkɛ ram mi ri̱tda mi bi dɔ̱diɛn ba nööm. Wec Nuɔ̱ɔ̱r, I'm ready. Mëë cä lar a walɛ. Ɛn mëëdan mëë pen a wä. A wä la lo̱o̱ jɛ wä bɛɛrɛ mɛ. A dɔ̱ŋ cia nɛn tämɛ ya cuŋ. Ca cuŋ wi̱i̱ Nuɔ̱ɔ̱r ɛn tämɛ already. Mëë la lo̱o̱ wä mëëdan. La lo̱o̱ ni wä dee wä cuŋ. Wër kä Facebook dee mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ kɛn jɛ mɛ nɛn. Mëëdan ɛ la lo̱o̱ wä dee wä cuŋ. I̱ kɛ ɣöö bi riɛm Nuɔ̱ɔ̱ri bɛ kulɛ kɔn wä lo̱ny kɛ nhiam. Lɛ mɔ jɛn ɛ la gaŋ mëëdan. Ɣän ɛn tämɛ ca cuŋ. Cɛ cuɔ̱ŋ already wi̱i̱dan. Ci mëë la gaŋ ci gua̱a̱r jɛ thuɔ̱ɔ̱. Kɛ 2026, 2026 mɛ bee. Wec Nuɔ̱ɔ̱ri ral na rɔɔdan kä. Mi Kuoth i̱ mal. Kɛ jɛn this time kɛ cäŋ kɛ wäl dhieec ɛmɛ kɛ 2026. Kɛ cäŋ kɛ wäl dhieec kä pay wäl rɛw ɛmɛ kɛ 2026. Ba ciööt ci mi kuay lɛ lar ba kɛ cɔl. Lar kä jɛ wee ŋa guam canɛ cuɔ̱ŋ thi̱n kɔn diaal. Mi Kuoth i̱ mal. Guam banɛ cuɔ̱ŋ ɛ banɛ wec Nuɔ̱ɔ̱rä mëë ci li̱w ëë ca näk kɛ 2013 banɛ tim guam canɛ nyuur ɛ security dan tɛtɛtɛ dan. Dee jiöni yɛ cɛ gɔaa yɛn nɛy diaal kɔn cia cäŋ ɛmɛ. Mi ŋot yɛn ɛ tim yɛn ɛ. Mɛ nyuun ɛ rɛy thɔr biɛli kɔn na kɛ luŋni mɛ. It's by choice. It's by choice. Ko ti kɔn jäl kɛ suni kä Jubɛ. They don't know nothing about kumɛ. Tɛkɛ article mi yɛ kulɛ nɛn pan. Kɛ kui̱ Lol Gatkuɔth. Wa Lol Gatkuɔth tämɛ kä Jubɛ. Cɛ desperation la waŋa wɛ so desperate. Cɛ lɛ bäl kɛ wä go̱o̱r jɛ ba kuany bɛ wä nɛmɛ lɛlɛ nɛmɛ lɛlɛ nɛmɛ lɛlɛ nɛmɛ lɛ kuɛ ja̱ŋ kuɛ kɛ police to the point where tämɛ wa ca moc kɛ ciöt diaal rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Jubɛ. Ci buar. Nɛn Riek Gai Kok. A ji̱n Gatkuɔth. Ni Riek Gai. Cɛ nɛn a wee ci riɛm ciɛ wuɔth piny rɛy lɔkä already. Ci nɛ ŋa̱c ɣöö ci dɛy mäcni cikɛ naŋ. Cikɛ nööŋ wur yɔal Bol Makuei kɛnɛ Gatkeek To̱l Ciɛ. Kɛ ɣöö ba Laŋken ba yiän mac. Laŋken ɛ Cɛ wuni ti ŋuan cɛ kɛ thur. Ni kɛ ɣöö laŋ ken. Dɔŋ di kɔn moc kɛ wal thi̱n. Ŋuäni jɛn ɣöö dee kɛ tekɛ wal thi̱n. Mɛ bɛ ŋuɔ̱t in tämɛ. Ɛ ka̱n i̱ yän ma jɔk guɛc jɛ yän i̱ ciɛ dunu. Kuɛ la ɣöö yɛn gar diaal kɔn in jäl yɛn kɛɛl kɛ gar ga̱a̱ni riek. Especially ciɛ yɛn gar Laŋken. Yɛn gar Nyirɔl. Liɛŋɛ jɛ ruac mɛ gɔaa. Kɛ 1996. Manyal Kueth. Nyaŋ Dur. Nakä kɛ rɛy rɛy anan kä Laŋken. Laŋken anan. Biɛ car a ɣöö biɛ dee. Ban ŋäcni a ɣöö bɛ kɛ nap kɛ ji̱. Cäŋ ɛ dan ɛ bek kɛ gat dhɔl. Mëë jiɛn kɛ jɛ kä Koor Plus. Gat dhɔl mɔ bo̱r. Mëë jiɛn wɛ rɛy lɔkä mëë ci nɛ ruac kɛ jɛ. Ŋäc yɛn ɛ kɛ kuël in di̱i̱t ɛ te rɛy lɛ kä Laŋken. Ŋäc yɛn mëë ci tuɔɔk thi̱n ni. Cu kuël wiɛ to̱o̱l. Mëë danɛ sign. Yɛn gar kɔn jalɛ kɛl kɛ gar ga̱a̱ny riö. Tin go̱rɛ wä bia Laŋken bia dee. Ciɛ mɛ ca wi̱i̱ri kɔ kiɛ rɛy nuɛri ca kɛ dee. Raan dee kä ŋäc jɛ wä ŋäc mɛ lɛ dee. Raan Laŋken a go̱o̱rɛ wä bɛ dee ko ca ko thil mi kui̱ nɛ wä mi lät yɛn a wä lɛ ŋu. Cɛ yɛn wä ri kɔ̱kiɛn mi kui̱ yɛn ɛ. Wut cual Bol Makuei kɛnɛ Gatkeek To̱l ciɛ. Yi kath kɔ mec diaal, I mean kɛ dec diaal kaŋɛ kɛ. Ba ram ba temɛ ba ŋuɛni la wak nöŋ lɛ cieŋ. Ba i̱ bi moc ɛ i̱ ba i̱ moc kɛ dee dhieec. Dee dhieec kɛn dee däk cieŋ tɔ. Ɛ ɣän ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ ɛnɔ ɛ ɣän i̱ yɛn tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t cäŋ ɛ wec yɛn nɛy ti kɔn ŋot kɛ ɣöö bia wec nuäärä bia tim. Wec di̱t ni yɛn. Yɛ mëë ca lar ɛ Baibol i̱ ci di̱t ni bi kä puɔ̱ny. Jesus mëë ca nyuɔ̱th mëë ca naŋ wi̱i̱ pa̱a̱m. I̱ ca nyuɔ̱th wi̱i̱ pa̱a̱m kɛɛliw. I̱ mi pal i̱ ɣä dee ti diaal ti dee ka nyinku. Ɛn cia liŋ ɣöö cɛ lar ɣöö ci raan tëk dee kɔk kɛ juray. Bɛ rɔ wäl ɛ tëk nuäärä. Ɛ jɛn ci jɔɔc ɣöö ca kɔak kɛ juray. Ɛ gar kɔn kä Jubɛ. Ku la ɣöö cäŋ ɛmɛ. Kɔn nɛy ti kɔn ɛ ŋot. Cakɔ bi pa̱r wee. Yes, wec nuäärä ja piny. Wec nuäärä ja under attack. Yes. But wec nuäärä bɛ rɔ ni nyɔc jiɛc again. Walɛ kɛ ɣöö tim kɔn ni nɛ kɔn. Nyuɔrɛ dueelu yɛn ɛ gaatku. Yɛn ɛ mäniku. Kɛ ɣöö bia cäŋ ɛmɛ bia remember. Ɛ riɛm nɛɛni kɔn a wäni kɛ mal. Wec nuäärä ta̱yɛ mal.